ХӀунда аьлча дуьненан даьхни хӀумма йоцу ма ю иза. ДӀайолу иза. БӀаьрганегӀар тохале дӀайолу. БӀаьрганегӀар тухучу заман чохь. ТӀаккха ши бӀаьрг дӀа ма хьаббина. Хийла вайн юкъера дӀалоьӀуш болу нах, вай дӀабухкуш болу нах, вай дийна дуьсур ду моьттуш, инфаркт хилла, инсульт хилла. Дог сеца, воьдуш лаьтташ велла, цомгуш вацара, хьуна хьажахь ма тамашийна ду, иштта Ӏаш ду-кх вай. Бакъ ду, дийна виснарг-м кхета воллуш вац. Цхьа эхартан ойла, ламаз, марха, алхьамдулиллахӀ, и-м дисна вайгахь. Делаца хоттаделла долуш долу гергарло дуй, ойла, валар ойла. И хӀунда аьлча стом ма къевсинехь гучуволу иза. Соьма тӀехула вай лела а ца деш, ахчана тӀехула таг вуьйр волуш хьал тӀе, цхьа тамашийна телхина доьлхуш ду-кх вай. Массо а хӀума ду вай, вроде, ламаз ду, марха ду, маьждиг ду, но син кхача тоьаш бац. Адаман дуьненехьа йолу ойла, материальное, дахаро хӀаллакдина адам. Харц луьйш велахь, и сом дӀа ца дала, шен харцо тӀе ца лаца, харцле гӀерта стаг. Ца лаьа цунна иза къахьега такха а тохуш, оццул дезаделла вайна. Цундела